Ibu tulis. Kita beragam tapi tetap satu. Siapa yang bisa baca? Semua baca. Kenapa disebut kita beragam tapi tetap satu? Ada yang tahu? Ya, berarti saya nggak kasih penjelasan ya. Maksudnya kita beragam tapi tetap satu itu di sini ungkapan yang menggambarkan prinsip Bhinneka Tunggal Ika yang merupakan simbol nasional Indonesia. Nanti sampai Ibu tanya harus jawab karena sudah jelaskan.